Jornalista sira tenke kumpre kóde étika iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi reprezentante Prezidente Konsellu Imprensa, Konselleiru Expedito Loro Dias, ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha salaun KI Kintal Boot, kuarta ne'e. Bainhira jornalista ida halo kobertura iha fatin ida, karik nia bele vota iha fatin ne'ebé nia halo kobertura. Ida-ne'e mak ezijénsia husi Konsellu Imprensa. I Konsellu Imprensa iha eleisaun sira liubá sempre ezije, halo advokasia maka'as kona-ba direitu jornalista sira-nian, iha sira-nia servisu jornalístiku. Oinsá sira bele vota hanesan sidadaun iha fatin ne'ebé sira halo kobertura. Ida-ne'e Konsellu Imprensa nafatin servisu maka'as atu bele realiza hakarak ida-ne'e. Nia dehan kuandu jornalista viola infrasaun iha tempu kampaña eleitorál, KI sei fó sansaun hanesan notifikasaun ba média no dada fila kartaun profisionál. Aleinde ne'e, nia mós hateten, Konsellu Imprensa iha eleisaun sira liubá sempre ezije halo advokasia kona-ba direitu jornalista iha sira-nia servisu jornalístiku. Oinsá sira bele vota hanesan sidadaun iha fatin ne'ebé sira halo kobertura, ida-ne'e Konsellu Imprensa nafatin servisu maka'as atu bele realiza hakarak ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Konselleiru Francisco Simões mós dehan, hanesan membru KI nafatin fó hanoin ba jornalista sira atu kontinua tane kódigu étika jornalístika bainhira halo kobertura iha eleisaun parlamentár. Maria Tavares, STL News.